łe dziwnym dniu i dziwnym głescu. Potem, jak Michał wylekarzył Remusa, na pustkwewiu dłudzi czas nie dziejało so nic kłosoblewigłe. W sietce zajmele so swoją robotu, a łeb zemo w checie parobka i jego córci, Martę, dało sociec kłosylne śpiewy. Później Michał powiedział o dywnych dzejach, o soblewie łejnach, jacich na kasiebach było ciebie wiele. Krbił tyś o stolemkach i o końcu świata. Ja ci wedle niego miłuję wnetka przyńc. Remus słuchał tych powiastków, a czas mu mijał w ubytku. Jaś do świata matci błesci gromiczny. Tego dnia stało się coś dziwnego. A było to tak. Knyp łód był solicna wanogo. Chłodził po płelu, zdrzył na śnieg, łobzyrył las i myślił o swojej przyinnoce. Iż nie wiedział, co bodze robić z wziecym. Mógł ostać na gburstwie i bez do starosty parubka, tak jak Michał, co równa jak cygnął ogłę w daleci świat. Myślił łetim jaś do wieczora. Jak zaczął os robić cemno, wrócił na pustkwewi. Kiedy był ju kwelchecie gbura, dozdrzył, że w łeknie izbę wiaci mieszkał stryszk, pyli so wit. A co to my bec? Rzekł dose. Kłetom nigdy nic kso nie świeciło. Gdzie jest ryżk? Miał choc w list na drzewłe, co rosło koło łekna, ale pomiotył się z niego ci des spyt. Terujem więci jak w tamtym czasu. Dysunak wesie bez lecą na ziemię jak slewa. Powiedział. Tej siet na łebłero. Tom zazewował so jeść barś. Na pustci przejechał quest. I to ja ci. Remus miał nydzejo, że ju nigdy go nie uzdrzy. Doch, to je Gweliat. Rzekł cechłe, widzący wysocigłe chłopa w szklucym śłomie. Stoił łen kłelek bura i z nim gydył. A kłelnich krącyło so co z siarima skrzydłoma i zielony małecioma. To stryśk. Remus jaś krzyknął, ale nikt go nie czuł. W sietce mieszkańcy pustków stoili dalek. Jakby mieli strach, płedząc krozy do kryjamnego głesca. A Gweliat już to sklarował gborowi, jaś kureśce wsydł w wosąg. Tym razem nie przyjechał na kłeniu i regnął pryć. Remus wsiedł do checi. Byle tam ju Marcjanna i Michał, ale nic nie gdele. W izbie na górze je wid. Rzekł do nich Knyp. Wiemy. Odpowiedział Michał, a kuchyrka, nic nie gadający, zaczęła płakać. I stryczk z niłucek. Dodał Remus, a parubk ciwnął głową, że tyś to wie. Knyp chciał so doznać co zwijocy, ale nikt z nim o tym nie gadał. Taj wrócił do swojej stani. Leżał w łóżku i myślał o stryśku i Gweliace, jaś usnął. Na pustkwewiu od tego dnia wiele so zmieniało. W izbie na górze łeb każdy wieczór pylił sowit, ale na górstwie byle cechy i kłamudne.